Para iti damag ay ayam, pinasingkidan ni EJ Obiena ngagsagsaganan iti outdoor season na posible ang mapasamak ito mo na alawas ti Hunyo bayat iti panagpokus na iti intense training tapno mapagtalinaed na ti lofty standing iti world pole vault ladder. Ni Obiena ti number 12 kiti kagkagumaan na ti amin tapno makabawi. Saan pa'y anang rugi ket awan pa'y laing iti nakaituding nga schedule ti competition iti nasaong outdoor season. Segon ti adviser ni Obiena ani Jim Lafferty, adu ti gagayam nga aramiden ni EJ iti Diamond League meets iti nangato nga motivasyon na. Plano ni Obiena nga agtalinaed EJ for Mia Italy para iti hard training nga awan ti hassle iti panagbiyahe na. Dedan ti damagay ayam para iti Bombo ni San Bios, Shock ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo, Bombo!